le prince invincible. Il a tout perdu. Mais ce qu'il a découvert va te choquer. Dans un royaume autrefois prospère, un prince héritier puissant et aimé voit sa vie basculer du jour au lendemain. Trahi, déchu, exilé. Il touche le fond. Mais alors qu'il croit avoir tout perdu, il va découvrir que le plus grand échec cache souvent le plus grand succès. Le soleil brille sur le royaume d'Aldran. Le prince Kael, jeune, brillant et destiné au trône, est admiré de tous. Il possède la richesse, le pouvoir, la gloire. Son père, le roi, le prépare à régner. Un roi doit être fort et sage. Mais surtout, il ne doit jamais échouer. Kael grandit en croyant que l'échec est une malédiction. La trahison fatale. Une nuit, tout bascule. Le conseiller en qui Kael avait confiance le trahit. Le roi est assassiné. Kael est accusé à tort et chassé du palais. Il fuit sous une pluie battante, seul, sans rien. En quelques heures, il a tout perdu. Sa richesse, son honneur, son avenir. Comment ai-je pu tomber aussi bas? La descente au enfer. Kael erre dans les rues. Fini les banquets dorés, il doit mendier pour survivre. Chaque jour, il maudit le destin. Si seulement je pouvais revenir en arrière. Mais un vieil homme le regarde et lui dit, si tu crois que l'échec est la fin, alors tu as déjà perdu. Le secret de la renaissance. Kael rencontre un ancien sage qui lui enseigne. Les vrais rois ne naissent pas sur un trône, ils se forgent dans la douleur. Il comprend enfin, l'échec n'est pas une malédiction, c'est une opportunité. Il commence à apprendre. Il observe. Il bâtit. Petit à petit, il monte un empire du néant. Le retour du roi. Des années plus tard, Kael revient. Mais cette fois, il ne réclame pas son ancien trône. Il possède un empire plus grand que son royaume d'origine. Le traître qu'il avait chassé vient supplier à genoux. Kael sourit et dit, je n'ai pas perdu mon royaume. J'ai trouvé mon destin. La grande leçon. L'échec est un professeur. Soit tu l'écoutes, soit tu l'évites et tu restes faible. Si tu traverses une période difficile, souviens-toi.